Thwi mani tamni bagwi thwikha, boro thang thwikha? Bengaluru thangwi kam khaina hinwi thang tongmani, kam khaima khaima lumbo ya konoi, suti nawa ya konoi bo phaikha, hingke. Hello, lamsogo bayapsong, haino hai norokno ani Sumen Tiprasa vlog o. Bayapsong, belai kha khammani kok hwnkhe obono chwng nugwi mankha Srirampur amchaini ani para bai bisi hakchalya. Aroni khoroksa takhuk Runel Debbarma Bengaluru o samung tangna phaitani bo langma chongmani nugwi belai kha khamkha hai se, belai kha khamkha. Tini chini bororok hwnkhe je jaga rang kwbang mano nogo chukyani bagwi samung tangnani bagwi phataro ma phailai. Main obono chini kopal hamya. Aboni bagwi samung tangnani bagwino bobo phaikha. Thohamdi baire thangwi samung tangwi rang kisa ajiwi nogo chaloknai. Aborok kwbangma uansugwino bo phaikha. Phiya phaimani le bini je uansugwi phaimani ulta se. Bini langma se chona nangsio. Nokni phaiphuru kwthang, phiya nogo thang sogwi phuru hwnkhe kwthwi. O buma buphani kha tam wngkhana, parani borokni kha tam wngkhana, bini jati gustini kha tam wngkhana. Bwswk uanama singcha, belai kha dukha nangkha hai se. Tini chini Tripura rogo company kotor kotor, factory kotor kotor, kwbangma business cholikha hwnkhe, chwng development wngjak hwnkhe, tini buini para phaiwi, buini jaga phaiwi, buini langma chona nangla kha. Chwng chini Tripura ni bisingono chwng samung ba part time job khlai tong mankhamu. Chwng aswk hakchal, aswk hakchal. 3529 kilometer Tripura bai Bangalore. Aswk hakchalo phaiwi samung tangnani ma phailai. Jodi chini Tripura jodi develop hwnkhe khe, chini Tripura o rang puisa, business, kwbangma company tongkha hwnkhe, chwng arono samung tangwi bachi mankhamu. Tini Bangalore phaina nangla khamu bayapsong. Belai kha khamkha hai se. Miya o ang je jora o Whitefield station o okhoro, o jora o kwbangma chini borok, kwbangma chini borok. Cherai chikon chikon, bwswk le wngkhana boyos, khub kai 16, 17, ba aboni bisi phano wngwi mano, haiphano cherai chikon rok khobjago. Tini nok nukhung yakarwi station o kwbangma, tamo hwnkhe baksa borok samung naituknai, baksa contact maya, aboni bagwi tension wnglai tonglai. Samung tangnani aswk hakchalni phai nugwi belai uanakha, uff, chini bororok bwswk oroi poroi wng tongbai. Chini je Tripura, chini jaga, chini o jaga o khe buini dopha phaiwi lakh taka malik, crore taka malik, nok building, gari, bike, bebak chabaiya nungbaiya. Phiya chini bororok khe Delhi, Bangalore, Kolkata, Shillong, Guwahati, Kerala, kwbangma jaga pirjak, tamoni bagwi hwnkhe samung tangnani bagwi. Nogo tongnani muchungbo yakarwi ma phaio. Samung tangnani nogo kwrwi rang, nogo kwrwi mairum, nogo kwrwi jaga. Aboni bagwi samung tangna phaio. O phaitani o, o twi kheno langma chomani chwng nugo. Buini nogo gulam borok, kaham da macha, kaham da machaya, kaham khe da mathu, kaham khe da mathuya, obo je tongnai bo simi sai mano. Je tongnai bo simi sai mano. Oboni bagwino kwbangma thambwi warjakna, yong warjakna, chamani kaham machayana, haikheno langma chao. Belai uanama singcha, belai uanama singcha. Ma baba kwrwi, jati gusti kwrwi gana o kulum wngwi tongkhe bithi pai charinai kwrwi, hospital o twlangnai kwrwi. Bwswk uanama singcha. Belai kha dukho nango bayapsong. Belai kha dukho nango. Oboni bagwino tabuk o jora sajak twi wngo. Tripura o kwbangma politics, rajniti, vote bank ni bagwi wngwi tongo. Chini Tiprasa rok kunu jaga develop wngmani duda nukha. Chwng bosor, bosor, bosor politics khai phaio. Chini Tiprasa rokno o jagani kitsa 1 inch lorimani nuda nukha? Nukya. Chwng je kuno politics phaithung, thangthung, phaithung, thangthung, chwng o jagano jaga tongo. Chwng o jagano jaga tongo. Chwng buini nokni gulamno gulam wngo. Chwng Tiprasa rok buini nokni gulam wngyawi mai machaya hai se. Chwng gulam buini nokni kam khai chana nango. Para phano wngdi, buini nokni kamla, hajira, ha tanani, bolong hoknani, esob kwbangma sabo hwnkhe chwng Tiprasa rokno. Kebo nuda nukha wanjwi rokno? Wanjwi rokno nuda nukha kebo machaya manwngya tap tap kwlai tongmani nok kiching miching? Tongo, kwrwiya borok bo tongo. Haiphano chwng sukya hai se. Chwng sukya, borokni facility tongo. Ani class o porinai cherai belai gorib wansa. Loan, lakh lakh loan mano. Chwng ma da man, chwng maya. Borokno rio. Dukan pat khulugwi kotor kotor business khai tongo tabuk. Lekha pora kwrwi yango. Gorib phano borokno khai sujuk rio, chance rio. Phiya chwng khai amo pono maya. Amo pono maya. Khali politics phaikhe vote ni bagwi thanglaio, phailaio, thanglaio, phailaio. Kintu chwng bo jaga tong. Chwng unnoti da wngwi tong, chwng develop da wngwi tong, na chwng teibo tola kulugwi tongo. Obo kebo uansuk naiya. Only ekta seat, chair kutung, rang, niji suwi narwk mankha khe osor kaham. Tei kwrwi, bayapsong, tei kwrwi. Oboni bagwino tini chwng Tripura o naina khe khe ang tabuk sakha khe baksa sao no khali Maharaja ni kok sao, Maharaja ni kok sao. Chini bubagra je chirikhogwi tongmani, abo thik thik sothik lamani bagwino chirikhok tongo bayapsong. Chwng chini kaisa sthayi jaga chwng swnamnani nangkha. Chwngbo chini sadin khe chwng tongnani nangkha hai se. Tini o chini sadinno chwng tubunani bagwino tini bubagra bo chirikhogwi tongo. Tini kunu politics mileage ni bagwi ya bo. Kunu rang puisa chanani bagwi ya, kunu seat nanani bagwi ya. Kaham khe uansuk naidi. Ang saimanya okra rok busu jora twi uansuk. Borok to kwbangma jora nugwi phaijak, kwbangma politics thwngwi phaijak hinwi bar bar salaio. Phiyaba o uansukmung borok thani tola tong saimanya. Phiyaba chwng tabukni generation chwng hai bororok, ang bisas khai ang hai ani sak baya bororokno ang kaham khe sao, chwng ma uansuk thai dol, bayapsong chwng se ma uansuk thai. Chini thani jora tongo tabuk. Chini o vote rimani abono nosto ta khlai di. Samungo phnang di hai se. Jate nini yesi kongsa vote bai chini develop wngna twi. Chwng kunu dino bwkha ta bai di, chwng kunu dino wngliya, wngliya, wngliya hinwi. Nini bwkha o omo hai se uansukna nangnai je chwng wngnai salsa. Abo sabo khlainai salsa. O osombobno sabo sombob khlainai. Nwng ang se bayapsong. Chwng se sombob khlainai. Chwng bwkha o somoi ma tangnai hai se. Chini rights, chini power, chini phan, chini ha, chwng bisas ma tongnai. Chwng chini bisingtwi se omo phainai. Obono chwng hai borokno tabuk kwbangma borok politics o sotono. Phaidi, chuwak arak khaniwi, mangso khaniwi, mangso chariwi, gari gura kariwi tongthok ritino. Tamo khe chini o jora chini bwkha hinkhe tongthokmani jora. O jorao politician rok, neta rok hinkhe chance nao. Chance nao nini bisingtwi. Oboni bagwi ang sao, chini thani jora tongkho, sujuk tongkho, chwng bubagrani yak strong khainani. Hai se. Chwng kwbangma politics naikha bwle, kwbangma netano chwng naikha. Chini bubagra chini hani malik hai se. Chwng bono tamo nai maya wngnai ba? Chwng tamo logi ri maya wngnai ba bono? 100 bar ri mano. 100 bar ri mano. Bo tamle ma khlai khe ba, tamle ma khlai khe ba. Bo khlainani chaitogwi tongo. Hajar hajar borok chini borokno bono kebengwi tongo. Chini borokno kebengwi tongo bono. Kaham wngkhe saboni kaham wngnai ba, chini se kaham wngnai bwle. Norok bubagrani mwkhangno naisigwi bo chwng Tiprasa rokno thokainai borok hai da ma tong? Kuno dino ya. Kuno dino ya. Chini Tiprasa neta rok hwnkhe chwng gorib ni phaimani atkasa rang ma tangkha hwnkhe lub nangwi o rang bo mang kulugwi tongo. Kuno develop khaiya. Kuno develop khaiya. Bini yaphang si gorib hinkhe bo rangni bubago ma achuk phaikhe bo nono muitu tongnai de? Tongya. Phiya chini bubagra ma haiya. Bini rangni bo obab kwrwi, nokni obab kwrwi. Je khlaina muchungma khlai tongmano hai se. Chini bubagrano chwng strong ma khlai thai. Bwskango election phai tongo, 2026 TTADC election, 28 wngnai Bidhan Sabha. Chwng jotto ma uansuk thai bayapsong. Chwng o buini para phaiwi, buini jaga phaiwi, samung tangna phaiwi thwimani. Abo belai kha khamo hai se, belai kha khamo. Chini Tripura o samung kwrwini bagwino buini jaga phai samung tangthani thwiwi tongo. Belai kha khamo. Tini ang bo phaijak, norok uansugwi mano. Tamo aswk osti khe kok sa. Ang ani kukuini bara o phaijak, ani kukui Bangalore o tongo. Bini nokphang rok disturb wngjak ano hinwi ang tini osti kheno ang kok saka hai se bayapsong. Chwng tini teibo dukho nugo chwng Kashmir o. 16 tarikh o kaijago, 22 tarikh, 23 tarikh o thwio. Kosong kosong tongnai borok rok busu thwikha aro, 27 jona thwikha. Belai uanama singcha. News nai kha tongthokya ekdom, kha tongthokya. Emotional wng thangkha ang hai se. Kwbangma yang bo, yang bo, yang bo. Kwbangma. Hingke phaidi chwng uansuk laiano, chini uansukmungno chwng samungo phwnang laiano bayapsong. Ang tei bisi kok saliya, norok bai malainai next video. Hambai jotono.